Ил Дархан Егор Борисов салайар рабочай бөлөҕө Эдьигээн оройуонугар үлэлээтэ. Салгыы биһиги Эдьигээннээҕи биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүҥ. Эдьигээн сиригэр көтөн кэлээт Ил Дархан салайар бөлөҕүн кытта улуустар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр тиийэн олохтоохтору үлэһиттэри кытта көрүстэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы аҕам саастаах дьон күннэринэн эҕэрдэлээтэ, кырдьаҕастар санааларын иһиттэ. Салгыы хаарбах туруктаах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү программанан тутуллубут аҕыс квартиралаах дьиэни көрдө. Онтон оройуон киинигэр Үтүө дьыала программа чэрчитинэн тутулла турар 104 миэстэлээх уһуйааҥҥа сырытта. Ил Дархан Эдьигээҥҥэ сырыытын сүрүн сыалынан олохтоохтору кытта көрсөн кэпсэтии буолла. Манна Егор Борисов салайар үлэтин хайысхатын, саҥа киириилэр тустарынан билиһиннэрдэ. Оттон олохтоохтор өттүлэриттэн өйдөнүллүбэт боппуруостар, кыһалҕалар, баҕа санаалар этилиннилэр. Чуолаан 2011 сылга үлэҕэ киирбит чоҕунан оттуллар хочуолунай олбуора суох буолан, быыла бөһүөлэккэ киирэрин, Эдьигээн нэһилиэгэ үһүс сылын сынньалаҥ киинэ суох олорорун, Стрекаловка үрэҕи туоруурга понтоннай муоста наадатын, онтон да атын наадалаах социальнай объектары саҥардыыга болҕомто ууруллуон болдьостулар. Ил Дархан кыаллар боппуруостары туһааннаах миниистирдэр быһааралларыгар сорук биэрдэ. Биһиги маннык бырайыактаахпыт. Дьокуускай куоракка турар Старый город курдук көрүҥнээх биһиги Эдьигээммитигэр урукку историческай киинигэр бу Эдьигээҥҥэ киирии сиргэ Старый Жиганс диэн тутуохпутун баҕарабыт. Онуоха Дьокуускай куорат мэриятын кытта Айсен Николаевы кытта биһиги оройуоммут баһылыга Алексей Егорович Мандаров соглашениеҕа илии баттаспыттара уонна ол тутуутугар дуогабардарын билигин оҥорсо сылдьаллар. Аны ону таһынан бүгүн биһиэхэ культура министрэ кэлбитинэн сибээстээн Владимир Ивановиһы кытта бүгүн биһиги көрүстүбүт уонна баҕа санаабытын эттибит. Нэһилиэнньэ Саха театра манна гастролга кэлэ сылдьыаҕын сүрдээҕин баҕарар. Онон бу юбилей чугаһаабытынан сибээстээн 2016 сылга Саха театрын гастроллууругар биһиэхэ баһаалыста үбүнэн көмөлөһүн диэхпин баҕарабын. Кэпсэтии бүгүн Володя Кендалаахнааты бада биир чааһынай боппуруостан саҕалаан улахан сайдыы боппуруостарынан таарыйдыбыт. Все-таки олохпутун тупсарынар суоллар-иистэр бааллар. Ону таба тайанаммыт иннибит диэки айаннаан иһэххин. Кэпсэтии түмүгэр Егор Борисов оройуон олоҕо-дьаһаҕа сэргэхсийбитин, үлэ-хамнас бара турарын, ол эрэн ордук чуолаан тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар хамсааһын кэҥиэн, дириҥиэн түмүктэрдээх буолуон наадатын бэлиэтээтэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн. Тыйыс тымныылаах дойдуга олорор буоламмыт ордук тыа сиригэр кыһын сылаанан хааччыллыы кыһалҕата сытыытык турар. Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр чааһынай дьиэлэри кииннэммит ититии ситимигэр холбооһун үлэтэ ыытыллар. Ньурбачаан нэһилиэгэ барыта алта үстэн тахса нэһилиэнньэлээх. Мантан уонтан тахса чааһынай ыал киин сылытыы систиэмэтигэр холбонуулаах. Кэнники сылларга уотунан ититиигэ номнуо 20 ыал холбоммут. Оттон быйыл кыһыҥҥыттан олохтоох нэһилиэк дьаһалтата Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Министиэристибэтин уонна департаменын кытта ыкса үлэлэһэн, эбии биир уулуссаҕа сылытыы систиэмэтин тарда сылдьаллар. Бу трассатын бэйэбит бюджеппытыттан көрөммүт ыллыбыт. Онтон бу трассаттан били дьиэҕэ киирии материалларын олохтоохтор бэйэлэрэ булуналлар. Сорохтор уже булуннулар. Онтон сорохтор били хаччы кырыымчы киин буолан эһиилгилээн тардыналлар. Таһаамай бу кэтэһиилээх бу Березовай уулуссабыт холбонон эрэриттэн бары үөрэбит. Туох баар үлэ материала барыта бу күннэргэ кэлэн үлэ күөстүү оргуйар. Манна олохтоох олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ биэс буолан үлэлии сылдьаллар. Барыта 700-тэн тахса метр усталаах турбаны тардыахтаахтар. Үлэһиттэр болдьохторугар диэри үлэни бүтэрэр санаалаахтар. Үчүгэй үлэ хаамыта оһуобай бар. Бээҕэр киллэрэҕин да? Киллэрэн бээбэр киллэрээри сыһыдьабын бу. Кыһын кэллэ Үйөбүтүр оһоҕоттон мас кэрдэ сатаан ол эрэ диэттэ. Мас бүттэ чугас эргин. Негынан дьэ билигин луума кэллээн абыранар инибит. Дьэ абыранар буолду. Ититии систиэмэтин үлэтэ болдьохтоммут күҥҥэ ол эбэтэр сэтинньи уон күнүгэр диэри түмүктэнэн, барыта алта ыал быйыл сылытыга холбонуо. Бу үлэ быйылгынан тохтообокко, эһиил эмиэ салҕаныа. Күннэй Антонова, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба. Бүгүн иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа суһал медицинскэй көмө киинигэр сардаҥанан эмтээһин бүгүҥҥү кыаҕын ырытар научнай-практическай конференция буолла. Билигин республика үрдүнэн медицина бары кииннэригэр МРТ, КТ чинчийиилэрин, рентген түһэриилэрин биир сиргэ түмэр информационнай архыып тэриллиэхтээх. Бу бырайыагы республика доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ Philips компания көҕүлээтилэр. Пилотун бырайыак аныгы үйэҕэ табыгастааҕын көрдөрдө, онон Эһиилги сылга сардаҥанан эмтиир тэрилтэлэргэ кэтээн көрүү быһыытынан бу технологияны киллэрэри былаанныыллар. Оччотугар ыарыһах туругун көрүүгэ, ыарыыны чуолкай быһаарыыга балыыһалар икки ардыларыгар быһа сибээс олохтонуохтаах. Улахан үлэни ыыттыбыт. Лучевой диагностика, центральный архив оҥорон туох баар рентген снимоктары, МРТ, КТ снимоктары биир сиргэ хранить гынан оройуоннартан, улуустартан рентгенологтар түһэрбит снимоктарын сразу онлайн режимҥа диагностикалаан, быһааран биэрэн, совет биэрэн, бэйэбит улуустаах быраастарбытын поддержкалыырбытыгар хаама үчүгэй проект саныыбын. Бэҕээҥиттэн бүтүн дойду үрдүнэн дьоҕус биэрэпис саҕаланна. Бу тэрээһин быйыл үһүс төгүлүн ыытыллар итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһигэр бэлэмнэнии түһүмэҕин быһыытынан буолар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Растат диэн суруктаах суумкатын тутан, планшетын уктан Надежда Ковлякова бүгүҥҥүттэн эппиэттээх үлэҕэ турунна. Кини Дьокуускайга 162 квартираҕа сылдьан дьоҕус биэрэпиһи ыытыахтаах. Бастатан туран Бестужев Марлинскай аатынан уулуссаҕа баар дьиэлэргэ тиийэр. Здравствуйте, перепись населения. Здравствуйте. Дьоҕус биэрэпис республика 28 улууһугар итиэннэ Дьокуускай куоракка уонна Жатай бөһүөлэгэр ыытыллар. Анкета холбоон 28 ыйытыылаах. Ити иһигэр урукку биэрэпистэргэ суох сэттэ боппуруос эбии киирбит. Тылы билии, гражданство, ону тэҥэ дьиэ кэргэн хас оҕолонуон баҕарара, судаарыстыбаттан көмө туһунан ыйытыылар бааллар. Өссө нэһилиэнньэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин туһунан санаатын суруйуон сөп. Бүтэһик бүтүн Россиятааҕы перепись 2010 сылга ааспыта. Ол микроперепись сүрүн сыала-соруга бу бүтүн Россиятааҕы перепистэр икки ардыларыгар нэһилиэнньэ демографическай, социальнай, экономическай туругун туһунан информацияны саҥардар, актуализируйдуур сыаллаах. Нэһилиэнньэни талан суруйууга 60 киһи быһаччы үлэлиир, кинилэр хас биирдиилэрэ дастабырыанньалаахтар, итиэннэ хоруйдары планшекка бэчээттииллэр. Обследование проводится электронно на планшете, что облегчает работу переписчика. Мы не носим много бланков. Анкетаны толорууга ортотунан 15 мүнүүтэ барар, ааты-суолу суруйуу булгуччулаах буолбатах. Өскөтүн дьиэҕэ биир эрэ киһи баар буоллаҕына, кини бииргэ олорор дьонун оннугар хоруйдуура көҥүллэнэр. Онтон хомуллубут туох баар сибидиэнньэ ханна да тарҕаммат, сыа-сым курдук тутуллан, инструктордар анал программаҕа киллэрэллэр. Нусияны улууһун киллэрэ олоробун. Хэтте помещение киллэрдим. Быйыл хаҥа маннык планшетный компьютерга киллэрэллэр. Чэпчэки, потому что онно били разы контроллуур планшет. Бэйэтэ ол иһин переход на вопросы туохтур туохчакабы ошибкаан көрдөрөр. Бэлиэтиир буоллахха, дьоҕус биэрэпис үһүс төгүлүн ыытыллар. Россия үрдүнэн 6 миллионтан тахса киһи хабыллыаҕа. Бүтүн Россиятааҕы дьоҕус биэрэпис алтынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Маныаха республика үрдүнэн барыта 22 тыһыынча киһини суруйуохтара. Онтон дьоҕус биэрэпис уопсай түмүгэ 2016 сылга тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин нүөлсүтүү уонна уунан хааччыйар объектар куттала суох көрүү-истии билиҥҥи туругун уонна сайдыытын, ону тэҥэ ууну аһардар ситимнэр кыахтарын тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныыга анаммыт республикатааҕы сүбэ мунньах ыытылынна. Сүбэ мунньах кыттыылаахтара сарсыардаттан Мэҥэ сиригэр үктэнээт тааллара Бэстээххэ Өлүөнэ Туора Күөл водовод сүрүн станциятыгар сылдьан, 1995 сыллаахха балаҕан ыйын 26 күнүгэр Өлүөнэ Туора Күөл водовод бастакы Аллара Бэстээх Майа учаастагын аһыллыытын сүүрбэ сылын бэлиэтээн, сиэргэ-туомҥа кыттан, сибэкки дьөрбөтүн өйдөбүнньүк бэлиэҕэ уурдулар. Бу түгэҥҥэ ыалдьыттаатылар Өлүөнэ Туора Күөл тутуутугар ыкса үлэлээбит ветераннар, кинилэр ортолоругар 1992 сыллаахха Саха Республикатын президенин ыйааҕынан тэриллибит Лена Водстрой холбоһуктаах дирекция салайааччытынан үлэлээбит Игорь Георгиевич Гаврильев. Уонча жыл үлэлээммит үс улахан болобуоту туппуппут. Ол бастакыта Лена Туора Күөл, Лена Мүрү систиэмэтэ уонна Бэдьимэн Алтыгыну диэн үс систиэмэ тутуллан күн бүгүҥҥэ аалы үлэлии тураллар. Салгыы сүбэ мунньах кыттыылаахтара биһиги улууспут биир улахан нэһилиэгэр Төҥүлүгэ тиийэн уунан хааччыйар объектарын көрдүлэр. Нал күөлгэ оҥоһуллубут уу хранилищета 2005 сыллаахха үлэтин саҕалаан, олохтоох нэһилиэнньэ дьылтан тутулуга суох уунан хааччылларыгар төһүү буолар. Биэс насоснай станция бар. Головной диэн Бэстээххэ уонна Бэстээх Майа суолугар 7 километрга бастакы подъем насоснай станция бар. Майаҕа, Табаҕаҕа уонна Бүтэйдээххэ. Биэс насоснай уонна былаана бу алтыс насоснай биһиэхэ сыһыаннаах Бэдьимэн албадабыт. Төҥүлү Нал Бэдьимэ нүөлсүтэр ситимин Тиэрэ үрэх уутунан хааччыйар аналлаах быһыт Бэдьимэҕэ Оҕустаах диэн сиргэ тутуутун үлэтэ бүгүҥҥү күн чэрчитинэн түмүктэннэ. Быһыт тутуутугар икки сыл устатыгар Мехстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэлээтэ. Бу быһытын туһанан биһи нэһилиэккэ 5,5 миллион курдук куптаах уу мунньуллуохтаах. Оннуттан холобура Төҥүлү өттүгэр атын үрэх түһүүрдэн уу киллэрбэт дьылларыгар биһи бу водоемтан ууну хачайдааммыт Төҥүлүнү хотун нэһилиэктэри уунан быспаккабыт хааччыйар систиэмэни үөскэтиэхтээхпит диэн. Күн иккис аҥарыгар нүөлсүтэр ситим үлэһиттэрин республикатааҕы сүбэ мунньахтара ыытылынна. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота, Бүлүү, Ньурба, Амма, Чурапчы, онтон да атын улуустартан туһааннаах специалистар тирээн турар боппуруостары дьүүллэстилэр. Чуолаан, кураан дьылларга тыа хаһаайыстыбатын эйгэтэ улахан охсууну ылбатыгар нүөлсүтэр ситимнэр быһаарар оруоллаах буолуохтара. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. СССР, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин сырдык аатын үйэтитэр норуоттар ыккардыларынааҕы көҥүл тустуу турнира быйыл ахсыс төгүлүн Дьокуускайга ыытыллар. Бүгүн Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище тэлгэһэтигэр үтүө үгэс быһыытынан Дмитрий Петрович пааматынньыгар күрэхтэһии бочуоттаах ыалдьыттара, кыттааччылар уонна училище үөрэнээччилэрэ тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууран, улуу тренеры ахтан-санаан аастылар, кини сырдык аатыгар сүгүрүйдүлэр. Биһиги улуу учууталбыт, аҕабыт курдук саныыр киһибит, биһигини ииппит тренербит, киһи хара оҥорбут киһибит. Хүрбэһис үйэ хаамай бастыҥ истэригэр киирбит Дмитрий Петрович Коркин үйэлтэн үйэлэргэ кини өссө даҕаны аата ааттана туруоҕа. Кини күүһэ өссө сытар бу биһигини саха дьонун спорт эйгэлээх эдэр ыччаттары сомоҕолуур, түмэр, сайыннарар билин даҕаны. Уонна бу күрэхтэһии сылтан сыл аайы аан дойду таһымнаах хайдан иһэр. Онон биһиги эдэр спортсменнарбытын спорт өйдүнэн, тустуу өттүнэн сайдыытыгар үрдэҕин эбэр көмөлөһөр. Быйылгы турнирга Россияны ааҕан туран 26 дойду барыта 143 киһи кыттар. Бу туһунан бүгүн буолбут суруналыыстары кытары көрсүүгэ иһитиннэрдилэр. Күрэхтэһии харсын уон чаастан Триумф спорт бэлэмнэнии киинигэр саҕаланыаҕа. Бастакы күн көбүөргэ 57, 65, 74 уонна 97 кило ыйааһыннаахтар туста тахсыахтара. Ааттаах-суоллаах бөҕөстөртөн быйылгы турнирга Болгарияттан аан дойду чемпиона, Пекиннээҕи Олимпиада призера Радослав Великов, Украинаттан Олимпийскай уонна Европейскай оонньуулар призердара Валерий Андрейцев, онтон да атыттар хапсыһыахтара. Турнир бирииһин фондата 64 тыһыынча долларга тэҥнэстэ. Онон көҥүл тустууга сүгүрүйээччилэр уонна спорт бу көрүҥүн таптааччылар икки күн биир түһүлгэҕэ түмсэн бастыҥ хапсыһыылары, чаҕылхай киирсиилэри көрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.